lagi proses blasting. Nah, kemarin ada teman yang bertanya ini proses blasting. Ini konsumen kita yang menyewa ruang blasting. Ini rongkong ayam. Ini adalah jenis rongkong ayam. Ini lagi proses penataan. Jadi rekan-rekan yang memerlukan jasa blasting silakan hubungi blastingbandung.online yang ada di atas ya. Kang Opik, berapa ton ini? Berapa ton? 3 kintal. Ini masih ada. Prosesnya setelah datang barang itu kita timbang ulang, kita cek kembali berapa volumenya. Ini lagi proses timbang ulang. Dari RPA mana nih Pak? Jalan sama rencananya. Banjaran sama rencananya. Oke, demikian dari AB Blasting Bandung.